Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam bagi kalian yang menonton video ini. Kembali lagi dengan gue Supri MV. Gimana kabar kalian? Semoga baik-baik aja dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kali ini gue lagi naik red bersama tim Kuproy sama tim Kuproy. Ini ada Firman Ervi, ada Altaf Motovlog, ada Wibowo WB, ada Cipeng, terus satu lagi siapa ya? Udah gue lupa. Ada The Salim Channel. Supri. Ya? Supri. Supri. Iya. LB ya? Iya. Supri. Supri. Iya. Supri. Hah? Supri. Supri. Iya. Masuk angin enggak aki-aki? Yuk. Kali ini akhirnya bisa ngevlog bareng tim Kuproy sob. Kita baru keluar jam 12 lewat seperempat lah sob. Ya mantap. Akhirnya gue bisa naik ride bareng tim Supri kan anjir. Apa? Tim Kuproy. Damkar sob, ada yang kebakaran. Anjay. On kan? Takutnya sob, tiba-tiba ngedrop anjing. Kesel gua. Saya paling kecil sendiri dah, ya ilah beda emang. Ya kali ini gua juga nggak tahu ya sob ya mau naik ride kemana. Gua masih ngikut aja udah. ngikut anak-anak dah. Ya tadi sih gua start dari Joglo bro. Settingan gue ubah lagi sih ya sob ke 30 fps. Kenapa nih, kenapa? Anjing.
Gak apa-apa dong. Ih, suwe parah bet parah. Anco. Anjing. Lewat. Terobos terus. Heh, anjir, ceweknya yang pakai helm, lakinya kagak. Padahal lakinya yang bawa motor. Wih, shit. Yuk. Anjir, nunggu lampu merah tahunnya ke kiri, sok. Wah, digrogol lagi, digrogol sekarang. Nggak tahu nih arah-arah. Waduh, sepi amat tol. Aduh, duh. Ini arahnya arah ke Pluit ya. Nah lo, nah ini gua nggak tahu anjir mau kemana. Sorry sob ya, kalau misalkan nanti gelap bet gelap, nggak kelihatan nih emang begini. Uh, jalanannya begini. Waduh, parah bet parah. Anjir, pala gua gatal bangke. Gatal bet anjing. Susah lagi gua pakai sarung tangan. Mana tebel sarung tangannya? Sarung tangannya yang tebel, tangan gue mah kagak. Tipis betipis. Aduh, jalanannya parah bet. Aduh, duh. White. Kayaknya gua tahu nih. Wah, parah. Wah, parah. Ya. Gue dibawa kemana anjir ini? Apaan tuh? Pelabuhan Perikanan Muara Angke anjay. What? Nah kan. Nyangkut sob. Nyangkut dong. Sempit bet dah. Wow. Ke laut dong, bro. Ke laut, cuy. What? Ya, nyebur enak bet ini ya. Anjir, buset.
Laut, coy. Ke laut. Main kapal, main di kapal, main di laut, cuy, cuy. Muarang ke. Dia takut. Takut Pak. Mau ngopi dulu. Ayo, yuk ngopi yuk. Ayo lo, dimarahin orang tua lo. Ngeribet ngeri gua. Ini kok kalau di batu enggak ya? Oh iya, batu kan diam. Cut. Oke. Cut.